Merthyr Mawr. Fel arfer, da ni'n meddwl am y gair merthyr i olygu rhywun sydd wedi aberthu hunain dros i ffydd. Ond mae yna ystyr gwahanol i'r gair mewn enwa lleoedd. Mae Merthyr yn fan hyn yn cyfeirio at adeilad neu eglwys wedi ei chodi er cof am sant, neu yn gallu cyfeirio at fynwent lle mae esgyrn y sant hwnnw. A'r sant yn fan hyn? Wel, Sant Myfor. Merthyr Myfor a drodd yn Merthyr Mawr. Mae Sant Myfor hefyd yn cael ei goffáu yn enw Llanofer yn Sir Fynwy. Yn llifo drwy Merthyr Mawr mae Afon Ogwr, ac os croeswch i'r afon honno mi ddowch chi at Gastell Ogwr, gafodd ei godi yn y ddeuddegfed ganrif, a'r cerrig camu dros afon Ewenni. Mae Merthyr Mawr yn hen, hen enw, sy hefyd yn mynd yn ôl i'r ddeuddegfed ganrif. A sgwn i ydi esgyrn Sant Myfor wedi eu claddu dan y tir yn fan hyn yn rwla? I ddysgu mwy am enwau lleoedd safonol Cymru, ewch i wefan Comisiynydd y Gymraeg.